Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha Manipur wo tongnai, Manipur hathái yo tongnai chini Bru chrai pho hingmai ou, school wo pore tongnai student keha, bung no blackmail khe ye thil yagmo ni kautma no tui ye tini yo nrao no ang pah ha detail sapai ye khnari nai. Akhe tre bo video ni loge yo tini bo video ma snammo khe keha awareness video se, tre chrai khnai sisouh ya khe ye ong ye tongnai rao pho bo video bai bo kautma no khnasao ye buskang wo tikna ongmai thou hingmo ma keha video se. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisa monching kathaoh yan jora nai ye tong di, abo ha sing khe nrao kaham khe ye kautma khna ye bchimai nai, akhe brekhe tikna lasao nai abo joto suh rao pho no nrao simai nai. Khe phai di taoh wo chung kautma no salai ye naira na. Hing khe bo khe keha class 11 wo snung ye tongnai student se, Manipur wo tongnai chini Bru. Khe brao khe aboro wo bini family job khemo ni baoh panda khe ye aro wo brao tong ou, taoh wo present no tongmo khe. Khe brao ni mmung bsaoh akhe sbo ni bsa mpha ni mmung tma abo dei ma rao le ang nrao no sakhouh ye khnari mai yag nai, tma hing khe keha privacy ni baoh panda wo. Khe abo dei khe brao Manipur wo tonglai ou, khe Manipur wo tongmo ni bsing yo taoh wo je bini bsala abo blackmail khe ye phil ye tong yag nai ha, bung khe class 11 student se. Akhe online dei khe ye pah ha brao ni je call dei, phone call dei khe kauma salai ye abo dei khe phil yagmo pho no ong ya. Khe bung no skri skri ye bini sapa, bini video wo khe ye khrah khe ye bini mkhrouh thepha ye, bini sapa mkhang thepha ye, bini tre bsaoh wo maha ri kroi tma kroi abo dei khe ye bung no video snam ye abo bai khe bung no blackmail khe yag mi. Hing khe abo dei khe blackmail khe asing khe bung khe chrai ba abo no sroh viral khe yag nai khe yag nai hing ye skri yag khe bung kri ye mpha song no khau ye rang tuinang tuinang ye rimo, joma wo 1.5 lakh kaha, 1,50,000. Basuh ho rang bung ri ye ri ha abo brouh chaya rao no ba brouh hamya rao no. Khe abo dei khe ripaimo ni yakgu wo brouh keha thing yo le brao rang pherao ye mai ha 35,000. Abo asuh khe rang pherao ye mai ha, tma hing khe bini mpha song pho keha abo dei ma force ni line yo se samung tangpai ye tongmo mi. Khe abo dei khe ye brao 35,000 rang pherao ye maipaimo ni yakgu wo tre khebu ATM ching yo khe tuikhouh tuikhouh ye te de khe ye tuinang ye rimo ni baoh panda wo mpha song pho sbo no rang ri ha, akhe buktui number wo transfer khe ha, abo maha pho no brao bo simai ya, akhe tini lasing ye abo brouh rao no pho no rom ye lamai ya kho khe onglai ye tong ou bini mma mpha song pho. Hing khe bung khe nouh wo pho sarao ya kri ye, mma mpha no pho sarao ya khe ye, mpha song no pho sa ya khe rang srohmung tuikhouh tuikhouh ye rimo. Joma wo 35,000 le online transfer khe yagmo abo proof tongmo ba, akhe abo brouh tong thing yo pho no souh ye romlai ye ni hing ye thanng yag khe, abo brouh khe pah ha kose ye no, ang le aini account wo rang transfer khe yag nai nangmo ni baoh panda wo khe ye, sisa nini account number rigra di hing ye sa yagmo ni baoh panda wo khe ye, ang le aini account number rima ri se, ang le tre bo ni khui ye le mungha pho sisoingmo kroi hing ye, abo brouh khe sa ye bung khe bu youh thanng ha. Arphuh no abo je rang transfer khe ye bini account no souh ri ye ri yagmo, abo ma le pherao ye no mai ha 35,000. Arphuh nrao choung ye nai di, 1.5 lakh rang ni 35,000 chouh se return mai ye tong khong ha sing khe, tre joma wo 1.15 lakh basuh ho rang brao ni tre pherao ye mai nai tong khou. Hing khe abo rang rao khe sbo la ha, buktui brouh la ha, abo mungha pho no si ya. Khe Instagram dei khe ye gbangma message rao tma rao khe yagmo, screenshot tma tma yagmo pho no tongpai ou. Nrao no ang sasa screen no phnuhpai ri nai, pah le phnuhpai mai ya nai. Arphuh nrao no sasa phnuhpai ri nai. Abo dei khe ye bethe gbang se ang no hoih yagmo, bini mpha bai khe hoih yagmo. Instagram dei khe sroh message dei khe ye se text khelai khelai ye, ro ni ro tuibi di, ro ni ro tuibi di. Khe keha video, abo video taingnai ni baoh panda wo srohmung bung khe abo video no brekhe taing ri mai nai, abo no sroh kri kri ye se rang srohmung rima tong ha. Ar khe maipai khe tre asuh nang ou, asuh nang ou, asuh nang ou hing ye sa sroh sa ye bung no rang phil yagmo, joma wo time pho je sa thanngmo je 1.5 lakh basuh ho rang phil ye la yag ha. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video dei khe nrao joto no siri ni mchumo le bo se. Je brouh pho taoh wo le online jora ba internet ni jora se, digital ni age se. Akhe mi je brouh bo dei khe ye message dei khe, phone call dei khe, WhatsApp dei khe ye nrao no skri pho, nrao ni video chayama rao, nrao ni mkhang no slái ye, photo chayama, video chayama rao snam snam ye nrao no arkhe arkhe ri di, arkhe ri ya ong khe nrao ni bo viral khe nai tma khe nai ye sa yag pho nrao abo no ta kri di. Nrao bagra bsaoh wo ongmo kroi ha sing khe, nrao ni mungha pho deramo kroi ha sing khe, mungha pho mistake kroimo ha sing khe, nrao abo no mungha pho ta kri di. Loge loge abo dei khe ong ye tong ha sing khe, abo dei khe nai brouh ni sahka wo bung je dei pho social media je pho use khe thou, bini social media ni account ID ni mmung wo khe ye complain khe di, daiphai phuh do ye police ni thing yo thanng di. abo dei khe ye nrao complain ri ruh di. Hing khe taoh bo je Manipur wo tongnai chini takhu keha, bini kautma pho bodei no. Bini mpha so se abo dei ma force ni line yo samung tang ye tong ou, security force ni line yo samung tang tong ou. Khe ar khe ong pho bung bini nouh brouh no sarao ya. Mpha song bai hing yag wano kri ye sarao ya. Khe ajang srohmung kri kri ye rang sroh tuinang ri tongthi yo se tini bodei khe ong ou, bini mpha song siruhmo ha sing khe abo brouh no brao loge loge se rom ye lamai ou. Himba arpho bung samo kroimo ni baoh panda wo bini pho no keha mistake ong ha, khe chrai ba abo dei khe ha sing khe kri ye pho no ongphi mai ou, pah brouh le bahang pai ya ba. Khe abo ni baoh panda wo tre tre tongnai chraiha rao pho nrao sisouh ya, bausouh ya ong ye tong ha sing khe nrao ni photo, video rao ja ja khe snam ye skri ha sing khe, nrao sasaoh wo mistake boi boi soma ni khemo kroi ha sing khe, nrao sasaoh wo boi boi soma ni kromo kroi ha sing khe, bkha wo sisa pho krimo ta toing di, akhe rang khauha pho fraud brouh bai ta mai yag di. Khe bo ni baoh panda wo se nrao joto no siri ni mchu ou. Khe class 11, 12 poroi ta sing khe lekha pora ni brouh pho no ong sa tong. Arpho se fail tong yag ou hing khe choung nai di, ja lekha pora kroi ya khe tre taohsa bkha wo krima nang brouh rao no le tre bsa fail thao nai. Khe abo ni baoh panda wo je brouh pho bo le taoh bini sahka wo maha ya, chrai ni sahka wo maha ya, tre tre ni brouh thing yo pho bodei khe ye souhphai mai ou. Phone call dei, message dei, video hoihnai, tma hoihnai, abo dei khe ong nai. Khe abo no kri ye mma mpha no sa ya mani, akhe tre maha maha sikhouh rimo kroi mani khe ye, sa sa phruh khe ye samung ta tang di, akhe tre brao no kri ye nrao rangkhau poicha pho no buai buai transfer khe ye, account juda juda wo transfer khe ye rangkhau poicha abo dei khe ri yag naima nrao decision ta la di. Je ja nung pho sakhouh di, nrao bagra bsaoh wo ongmo kroi ha sing khe, nung bsaoh wo se kromo kroi ha sing khe, kri yag nai kroi. Je pho ongthou, je saha gunda pho ongthou, nrao ta kri di. Khe abo ni baoh panda wo tini ni video le bo no, nrao bo video sisa maimo ni dei yo brekhe ma tong ha, abo joto suh rao nrao comments dei khe siri di, akhe tre chung chih malai phi na, tre buskang video wo bodei bodei video kta wo nrao joto video no raisamo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.